Артур Қацәба ԥшьҩык ахшара драбуп, ихатә џьабаала ақыҭаҿы дынхоит, иахьа уажәраанӡа аҳәынҭқарра аҿынтәи ацхыраара имоуцызт. Ақыҭанхамҩа аминистрра иатәу апроект иаргьы ихала ирхәеит, 500 шьап инарзынаԥшуа амандарина аиҭаҳатә ирҭеит. Ҭабуп ҳәа расҳәоит, 470 шьапы, 60 шьапы амандарин сырҭеит, бжьба хәҭак акалючи сырҭеит. Снапала еиҭасҳаит, аӡәгьы ицхыраара сымҳәаӡакәа акгьы схала еиҭасҳаит. Ацәаӷәара, стәык дууп, уи сицәаӷәеит, тракторла егьи зегьы снапала иҟасҵеит, ижәбо еиҭасҳаит. Абра исымоуп џьара шәшьапык, абна ашьҭахьҟа иоуп шәшьапык, наҟ иоуп даҽа 300 шьапы. Адгьыл ус адызулеит, абыржәы мыш 20 рышьҭахь ицәаӷәоуп, амотоблокла сгәыла имысхын амотоблок сахысит. Ашьапқәа рашәоуп, зегь ҟаҵоуп, уажәы аамҭала акгьы аҭахӡам. Ақыҭанхамҩа аминистрра анхацәа рыбзазара аиӷьтәразын аҵыхәтәантәи аамҭазын иҟанаҵо ацхыраара акырӡа ирацәоуп. Арахә рааӡара, еиуеиԥшым ашәырхкқәа реиҭаҳатә рызшара, ашьха ааӡара, аԥсаатә ааӡара уҳәа абарҭқәа зегьы рҟны адгылара ҟарҵоит. Ҳнеин Аҟәа Кәыба аҷкәын аиаша азыҳәан дысхаҵгылеит, нас апроект ҳзиҩит, егьит, исҭахыз егьиз, нас иуҭахуи, исҭахқәаз, нас расҳәеит ахыԥхьаӡарагьы, нас аиаша азыҳәан исхаҵгылеит. Ашәырхқәа ҳасырҭеит, уажәы ԥсышәала, нас 83 корня аҵа убысҟак, абҳәагьы убысҟак. Иа, мотоблокгьы сырҭеит, зегьы-зегьы ибзианы дасԥашәа кит, егьит. Агәаҭарақәа мҩаԥыргон ирырҭаз аиҭаҳатә иахьынӡақәнагоу анапы адкылоу иадкыламу, иахьеиҭаҳау аҭыԥ зеиԥшроу азы, насгьы аԥхьаҟа иҟаҵатәу ашьаҿақәа уҳәа ирзааҭгылан. Анхацәа ракәзар, иҭабуп ахырҳәаауеит аҳәынҭқарраҿынтә ирауз ацхыраара. Ари еиҭаҳаны саԥырҵны уи ҟалашьа змам усуп, ауаҩы ианурҭа уигьы аҳәынҭқаргьы аԥара ахҭынҵаны акәхап ишааигаз ус, аӡәгьы ирымҭаӡеит. Ушьҭа саргьы сеихап иахьынӡасылшо ала, иахьсыцхрааз адунеи азна иҭоуп идуӡӡаны ҳәа расҳәоит. Рамин Ԥачлиа аибашьра анеилга инаркны еиуеиԥшым ашәырхкқәеи ашҭа зладырԥшӡо ашәҭқәеи реиҭаҳатә ааӡара инапы алакоуп. Ацхыраара аганахьала ақыҭанхамҩа аминистрра данаднагала ихаҵгылеит. Асаркьан иҳаман, аха асаркьа нас иара акәамаҵамарақәа амоуп, иԥҽыз ҟалеит, иԥхасҭахаз ҟалеит. Нас аҳәынҭқарра абри ақыҭа нхамҩа аминистерство аҟынтә иҳацхрааны абри аполикарбонат ақәысҵеит. Иҭабуп идуӡӡаны ацхыраара иҟарҵаз, арасадоума, атәыҩақәа роума, ашәҭқәа роума, зегьы иара абри атеплицаҿы иҳааӡо ҳнапы иалҵыз ауп, ҳнапы иҵыҵыз ауп зегьы. Очамчыра араион ақыҭанхамҩа аҟәша аиҳабы Ҭенгиз Какәбаа агәаҭарақәа рнаҩс аихшьаала ҟаҵо иҳәеит анхацәа ирзыҟарҵо ацхыраара акырӡа шаҵанакуа, иумбар залшом даргьы ргәацԥыҳәаны аус шадыруло. Иубоит ақыҭаҿы инхо ауаҩы иахьатәи абри ацхыраара ицо, иныԥшыртә, иара игәы иахәартә ишыҟам. Сахәҭаахьала, нас, абри апрограмма абжьызгаз ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп идуӡӡаны, нас, иахьа ари апрограмма ақыҭа аизырҳара ҳәа иахьӡын, уажәшьҭа аҳәынҭқарратә статус аиоуит, иара абиуџьетгьы имаҷымкәа ишьҭырхит, аҩаӡара 500 миллион рҟынӡа ыҟоуп. Нас сынтәатәи ашықәс, 26-тәи ашықәс иналагӡаны Очамчыра араион ааны 600-ҩык инареиҳаны арзаҳал аларҵахьеит, абарҭгьы ԥшуп ҳаԥхьаҟа нас. Анхацәа аиҭаҳатә инаҷыдангьы иара убасгьы ирзыршоит рус зырманшәало, рынхара-рынҵыраҟны ацхыраара рызҭо зышәагаа дуум атрактор хәыҷқәеи иара убас ацәаӷәагатә мыругақәеи. Сынтәа иалаҵо апроектқәа реиҳарак ашәыр еиҭаҳара иазкуп. Заа иҟало мандаринала, сентиабрски ҳәа ззырҳәо акаванола асорт. Абри азҿлымҳара рацәаны иамоуп, абри нас арзаҳалқәа зыҩуа. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит амеханизациа маҷ, избанзар, нас, ауаҩы иахьатәи аамҭа убыс иҟоуп, иара иџьабаа аирмариарц азыҳәан зегьы, нас, абри мотоблок хәыҷқәа, атрактор хәыҷқәа, абри ирацәаны абри зегьы ҳадҵаалоит. Атәыла ахада Бадра Гәынба иусԥҟа инақәыршәаны сынтәа ақыҭа иашықәсны иԥхьаӡоуп, иумбарц залшом есааира ақыҭанхамҩа иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа анхацәа рзы иалоу ахаҳара, арҭ аусқәа ҳаԥхьаҟагьы ирыцҵахоит. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.